na mamukela ka Alcode Composer SA channel loko ri ka mi nga zami subscribe anda kumbe leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video leyi i ku va ni mi rapela verse 2 ya risimu leri ni nga ri title ku Vusiwana. Eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe a ni famba na thapelo a ni nge teki nkarhi ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 live sweswi. Loko hi tshame na vanghana va ndla mina xihlekiso hi ku ni hava mala va ni nyika swileriso swi ni vangele pressure ni nghena swikweletini mpahla ni nga ripita nxako tala en'hwetini swi vile xihlamariso ka lavaya va ni hleka loko basari yi nghena ni hakela ni tlhenteka swilo swi cincila va ni tekela ehenhla sanifake golidi plus sanifanela hi n'wehla lembe ri ve ri hela se basari yi nga ha ngheni machonisu lava mali ta basari a nga tingheni sungule ku hlangana na ni nga tivi ntandza njhani la kuma swikweletini kambe ni pfumala pulani a na ha koti nchumu swikweleti swa ni xanisa ni teke nhundzu ya mina ni faka price ni yi xavisa ivi ni hakela swikweleti sweswi ni pfumala na peni ni hava mali yo muka ndzi ya kaya ni pfuneni. A hi hlanganeni ka video leyi landzelaku laha ni nga ta va ni mi hlamusela ku i ncini leswi nga ni hlohlotela ku tikuma ni qambe risimu leri ni nga ri title ku Vusiwana. Mi nga rivali ku subscribe, ku like, ku share no comment.